Habisnya kan papa kalau nggak salah cuma ya segini ya, nggak bisa dipakai semua. Kebanyakan nanti nasinya berminyak. Kita goreng dulu bawangnya sampai coklat, baru dituang nasi, kan Pak? Kenapa kalau langsung tuang nasi? Kalau langsung tuang nasi bawangnya mentah. Oh iya, bawangnya kan baru dipotong doang, nanti nggak enak. Emang Koko doyan bawang mentah? Enggak. Wah, bawang itu kan bumbu. Jadi belum matang, harus dimasak dulu. Kayak bumbu ya? Termasuk bumbu dapur. Mau jadi lapar. Ada wangi. Wangi bawang. Iya. Kira-kira berapa lama ya kalau sampai bawangnya coklat? Kalau apinya gede itu bentar. Kalau apinya kecil lama. Itu apinya kecil. Lama dong. Kan Papa lagi tuangin ini dulu. Baru gedein lagi. Mati. Kekencengan jadinya. Kalau gede kan dia cepet. Iya tuh, udah mulai mencoklat sedikit demi sedikit. Di sini merah. Di sininya merah. Kan layar handphonenya. Doang. Nah, udah mau mencoklat. Nasinya mana? Ini. Udah panasin. Koko sih nggak bisa. Koko banyak nanti belak dulu. Ini Ron, coklat apanya? Jangan disolak. Mana sih habisin mah? Terserah, banyak begitu. Ini apa? Enggak. Buset. Sakit perut. Pokok lah. Kenapa apinya kecil? Enggak, tadi lebih kecil. Kan mau ngaduk. Biar rata bawangnya. Pak, kenapa Pak? Papa pakai itu. Kan panas. Kok Mama bisa sih pegang pakai tangan doang? Mama masak apa? Nasi goreng juga. Tapi nasi goreng kayak bawang gini juga. Iya, Mama udah tahan panas. Padahal tangan Papa lebih keras. Garam 1 sendok itu. Micin. Selera aja. Secukupnya. Nanti pas sudah mau jadi dicobain. Terus saus tiram. Saus tiramnya diaduk lagi.
harus diaduk terus biar nggak nempel, ya kan Pak? Biar rata. Iya. Pak. Wih. Oke. Nah, terus pakein kecap manis. Terus udah deh jadi nasi goreng buatan Papa, atau bisa dibilang nasi goreng bawang ya Pak. Enggak lah. Kan bawang doang. Iya, nasi Saus goreng. tiram. Oh, nasi goreng bawang saus tiram di dalam itu. Kalau saya bilang itu nasi goreng Papa. Sangat enak. Udah dikuning ya nasinya. Ini udah rata. Oh, udah rata warnanya begini. Kan bumbunya udah, itunya tadi udah rata saus tiram. Oh, Sekarang baru kecap. oh kecapnya dikit ya, biar nggak terlalu hitam ya. Kalau mama, Nggak terlalu manis. oh iya benar. Tapi manis, tapi enak. Ya selera, mama sukanya manis sekali. Kecap itu dari apa sih? Kacang kedelai ya? Kedelai mau gula Jawa. Rasa tidak aku. Rasa tidak pernah berbohong. Jadi kapal. Udah deh jadi nasi goreng Papa. Gampang juga ya, tinggal tumis bawang, terus minyaknya pakai maling dulu biar enak, terus bawangnya diaduk dulu sampai coklat, jadi pakai nasi, tahu saus tiram, kecap manis sedikit biar nggak terlalu manis, langsung Selera jadi. kalau kecap manis. Kalau mau manis banyak. Mau lebih coklat ya tambah kecap manis. Segini aja bisa. Cobain dulu. Iya, sesendok. Papa yang cobain. Pokok lah. Ah, kan Papa yang bikin. Apa Pak rasanya? Ada asin. Rasa saus tiram sama bawang. Hmm, Masih berasa. Oke. Bawangnya, saus tiramnya juga enak. Iya. Yalah enak. Kalau nggak dicoba ini sayang. Kalau dibuang sayang Udah, banget. selesai.